Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Si Kanal Austral, dé ti boi, Titi, Zolé, Jazz. É Gwendal la. Bin, moin, mé la, moin, bin. Zistoman, ouais. Nou mèt in ti boi touzour. Lé bon, mèt in ti boi, in ti boi. Pou nou sava, lé bon ? Lé bon. Alor, Christelle, koman i lé ? Sa va ? Na lontan pankor vi aou ? Eh oui. Hein ? Oui, apré le konfinman, nou dékonfine trankilman. Donk, ah, trankilman alor, hein ? Bah oui. Hein, é shové la, i shanj koulèr a shak foi mi oi aou, akoz sa ? Oui, la rajout in ti bout. Ah, i rajout osi ? Non, sé mon shové, mé la rajout la koulèr. Ah, dakor, la, bon, hein. Bon, néna moun a koté ou laba, ali osi, shové i shanj koulèr shak instan. Mi koné pa, hein, ou koné, Charline, koman i lé ? Sa va, sa va trè bien. Sa va alor ? Alor, nou la pa vi aou semèn dèrnièr, ousa ou té lé ? Ah, mé té invité. Pa ti kashèt ? Non, mé té invité. Ah, ou té invité, alor. Mé pa shé Kanal Austral. Bin. Ou la fé in ti koukou bann zinvité, la invit aou. Ah, bin oui. Bann domoun la invit aou. Bin, sé mé zanfan. Ah, bin, lé bon, la fé in ti koukou. La, kisa konmsa, di amoin in ti kou. Bin, lavé Vidi, Balout, Ingrid, Gwen. Gwen, pa zanfan. Non, bin, mé tout Gwen, sé ma fiyèl, alor, hein ? Batay pa, batay pa. Mé bon, dakor. É, ou koné mésyé a koté ou avèk son shapo la, la, kisa i lé ou ? Non, sé la promièr foi. Ou koné pa li ? Anfin, mi voi konmsa, mé la, kan mi voi, atann, atann, madam François, François i koné li, hein, kisa sa mésyé la, avèk son shapo konmsa la. Sa, in boug, i vé pa nou pèrd sak lé bon pou nou. Hein. É li défann vréman bèk é ong sak pandan lontan nou la di, ah, sa té pa tro gayar, té pa tro gayar, mé an fèt, sé vréman nout fondman. Nout kiltir, nout kiltir de la mizik kréol, de la dans kréol, hein, tradisionèl, le folklore de La Réunion. Voilà, le folklore de La Réunion. Koman sa va ? Bonjour, ça va bien, Monsieur Cazeneuve, hein ? Très content d'être là, merci tout le monde. Bin, mèrsi, Kanal. É out shapo la, i kit pa ou ditou. Bin, ou koné, i pran laz, le double 6, donk mi oblizé tiré, na tro shové blan. Mi éséy oir in koifèr pou tiré, bin, li di, oh, na tro. Ah, ou pa ti oi Yohann é tou, alor ? Bin. Ah bon, dakor, alor, bin, lé bon, alor, OK. É pétèt ke nou nora bientôt ankor lokazion de voir ou dansé, parske pandan le konfinman, la, ou fé dans tout moun isi, ouais. Koté, oui, lavé dézord, solman, lé boug la parèt koupé avèk dé barbèz, bin, moin lavé poin le shoi. 3 moi, moin la rès fèrmé dan tousèl. Oui, pou la ptit istoir, la, zot la tourn dé zémision de dans ke nou la difizé pandan tout le konfinman la. É konm François pa ti film aou, non ? Non. Ah, ou mèm ou film aou tousèl ? Avèk dé bout boi, épi moin la... Ou la mèt out kaméra, hein ? Ouais. É pandan k'ou mèt out kaméra, ou dansé de la mizik folklorik pou aprann a tout lé pèrsone ki lété an konfinman koman dansé le séga lontan. Lavé in boug a koté, té koup son fèr. Par kont, néna bonpé d'moun la di amoin, di Kanal Austral mèrsi, parske pandan le konfinman, zot la bonpé travay la dans, hein. Dakor, alor, donk, an di leson. Voilà. 10 leson. 10 semèn, 10 leson. Voilà, hein. An tou ka, néna inn na pa bezoin de leson, li, hein, pou dansé, pou fé de la mizik é tousa. Sé David Louisin. Koman i lé, David ? Pa dansé, hein. Pa dansé. Non, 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 non. Dansé, sa, lès sa pou lézot, hein. Lès sa pou lézot, ouais. Fé in ti koukou a madam ki dans bokou avèk ou, hein. Ben oui, ben, ti koukou, ouais, salut, sé la ke sé bon. Voilà. Voilà, mé par kont, amoin, ma pa tint mon shové. Pa tint out shové. Non, non, non. Ma éséy mèt le roz, té pas pa. Ma mèt le mov, té pas pa. Bon, hein. Christelle, néna in moun dan le koz an kouyon. Voilà, i pas pa, donk oblizé tay, tay in ti pé. Voilà, shové blan i komans arivé. Bientôt, sa tint in ti pé, hein. Ah, ou la vi, hein. Ben oui, ben, i pran de laz, hein, la pi 20 an, hein. Lé bon, lé bon, lé bon. Ben ouais, mé i fé plézir toujour, la pi 20 an, mé i fé toujour. É si, imazine kan ou té fé konm Mathias, hein, ou la pi ditou. Non, mé tard pa, mi pans, hein. Mathias, koman i lé ? Mathias, vien in ti pé devan, vien in ti pé devan la. Koman i lé, Mathias, hein ? Lé konmsa. Lé konmsa koi ? Lé konm, avèk pilon kalou. Pilon, lo kalou. Ouais. Nou pil. É nou kal. Ah, pa di sa, moin, la. Non. Ou la vi sa, banna i koz out shové. Hein. I kal é i pil. Ah, hein ? Pilon. Lé bon. Eh, Mathias, paré ke ou kuizine se soir, ou la ? Mi oi, mi oi, mi oi, mi oi. François, ou oi kosa i kuizine la, hein ? Eh ben, oui, kosa i fé ? Bernard, tousa, Titi, tout, Dial, tout. Lasanblé, koman i di sa ? Lasanblé nasional. Kanal Austral. Voilà, lasanblé zénéral, hein, de Kanal Austral, hein, aswar, hein. Solman, nou gingn pa pran lavion aswar, hein. Ah ouais, gingn pa pran lavion. Mé solman la. É koman sa fé poulé la, aswar la ? In ti kari kréol. Ouais. É apré sa, sé koi ? Di anou in ti kou la, hein ? Sa, sé in ti fierté kréol. Fierté kréol, vé dir masalé. In masalé. In ti fierté kréol, in ti masalé. É ma demann talèr la, é ma demann talèr la, David, si sété in ti la Koré, in afèr, sa mèm, non. Hein, mé zamé vi la Koré, la Koré kok, moin. La Koré kok. Ah, ou ri ou Titi ? Non, Titi. Gard nou aswar, hein. Titi, koman i lé, la Koré kok, ou koné ou ? Bon, promié foi mi oi kok. Promié foi ou oi Koré kok. Promié foi mi oi kok Nadzef. Kok Nadzef, promié foi. Eh, zot tout i koné Titi, hein. Eh, bonbon banane. Eh, Titi, eh, Titi, Titi. Ma lavé di tout moun konmsa, kan proshèn foi Titi va vni avèk nou la, mi sa di ali fé in ti kou pou nou tout suit la, konmsa, an a capella, le morso Bonbon Banane. Té komans koman sa, hein ? Atann, ah ouais, David, ah ouais, non, atann, David, ou koné ankor ? Bonbon banane, sa lé bon. Ah, koman té fé sa ? Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa, banane, sa lé bon. Fo manz ali tout zèt la po. Na in pé manz avèk la po, fo pa. Bonbon banane, hein. É apré, David, hein, avèk tout lékip, aswar, nou na osi Dial, hein. Kisa i koné pa Dial, hein ? Hein ? Koman va ? Ah, ou arèt koz si patron, ma fine di aou, lé pa bon, hein ? Oté patron, dernié morso, dernié klip, vien sorti. Oui. Anfin, vien sorti, na kan mèm 2 moi, hein. Ouais, mé du kou, la pèy amoin, an fin de kont. La pèy aou ? Mé dopi ma pas Kanal Austral, la pèy amoin. Ah, ouais, lé pa moin, an tou ka, hein. La ou donn pa ki bann patron la, la, hein. Hein, avèk... Konm ma di aou, na le bon é le mové. Oui, oui, oui. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Mé la, ma tonm si le bon, la pèy amoin, an fin de kont. Ah, lé bon, alor. Trè bien, trè bien. Konm koi ke na dé bon patron, hein. Voilà. Voilà. É kisa ma mèt koté ou la ? Aprosh in ti kou, aprosh in ti kou la. Voilà. Hein ? Koman i lé ? Bonsoir, bonsoir à tous. Ah, ou sé ki ? Moin sé Nikos. Nikos, Nikos, ben, Nikos, bann klip i pas shé Kanal Austral. Bien sûr. É sé la promièr foi k'ou vien isi ? C'est la première fois et c'est une très belle découverte d'ailleurs. Ah, ben, sé bon, alor. Très content d'avoir, ke zot la akèy amoin ce soir, lé super. Dakor, super. É ou kuizine pa aswar ? Non, mi goutèr. Ou goutèr aswar. Gard Mathias, koman i kour lot koté laba la. I vé pi ? Vo mié pa. La di vo mié pa. Vo mié pa, alor. Son lékip mèm la di vo mié pa. Son lékip la di vo mié pa, hein. Donk, nou na lékip de, mi apèl sa lékip de David Louisin, moin, hein. Oui, oui. Avèk Titi, avèk Dial, avèk Nikos, avèk Mathias. Hein, David ? Oui, sé la ke sé bon. Oui, sé la ke sé bon, sé la ke sé bon. Sé koi, sé in labèl, sa ? Ouais, sé in labèl. Nou salu nout ami David Témèz. Sé la ke sé bon, de Snack le Petit Créole à Saint-Paul. Dakor. Voilà. Eh, alor, se soir, Mathias, ou fé pa la kuizine tousèl, la, hein ? Parske nou na Bernard osi se soir avèk nou ki sa fé la kuizine. Alor, Bernard, koman sa va ? Oui, bonjour, ça va bien ? Sa va, sa va. Ben, kontan de revoir David Louisin, Titi, tout ses amis. É tout, Patrick, tout. Patrick a koté nou, na Coco. Nou va alé oir banna in instan, hein. Ouais, ouais. Hein, Cristal, lot koté laba. Oui, nou va alé oir azot in instan. Aswar, kosa ou fé pou nou la ? Aswar, mi sa fé in ti kari poison, mé solman, mi mèt in ti pé silon se soir. Ou mèt silon dan kari poison, alor, hein ? Ouais. É bon, avèk piman ou san piman ? Avèk piman. Avèk, Coco, Coco. Gard Coco, koman i gard aou la. Pa bonpé poison, mé bon, piman. Li va tir in ti morso avan, hein. In ti morso avan. Va tir in ti morso avan, hein. Bon, in ti kari poison. É ben, sa, sé dé poison, ou koné lékèl, sé poison la ? Sé dé vivano. Lé fré, té péshé yèr soir, hein ? Vivano. Hein ? Ah, mé kan i di Degano, Vivano. Té, mé moin, sa té pa péshér, hein ? Hein ? Demann David. David, David, ou koné. Alor, David, koman i apèl aou sèt aprémidi, ma di aou la Viviano. Koman ou la di banna ou ? Mé nou té fini par O. Ou la di Bigorno. Non, ou la di Biago, Biago, Biago. Biago. Hein, ant in kokiyaz é in poison, hein, in gran pa, hein. Donk, se soir, sé in ti kari. Koman sa fé sa se soir ? Ben, parèy ke toultan, kari poison, mé nou nora sak i sanz in ti pé dedan, nou nora in ti pé silon dedan. In ti pé silon dedan. Ouais. Voilà, na tout lé zépis dedan la. Si lavé in ti konbava, mé té mèt ansanm, mé la poin. Non, non, mé na fé konbava, mé pa lé rodé pou moin, koné, isi, hein, Patrick, kan i ariv si lé tar, kisa i kour dan le zardin ? Moin mèm. Oui. Hein, moin mèm, hein. Voilà. Se soir, ou na la min dan posh, Patrick, hein. Hein, ah, ou la shoizi parizien la, aspèr kui osi, alor. Oui. Ah, dakor. Atann in pé kui. Atann in pé kui, hein. Nou atann aou vandredi pou nétoiy lé krab. Ah, mé mi va nétoiy krab. Ah bon, ma té oblizé, Coco, la vi, ma té oblizé nétoiy krab. Ben, tu as bien fait, en tout cas. Oui, ma té oblizé nétoiy krab, moin tousèl, parske si Patrick té la, donn amoin in ti koudmin. Oui. Hein, de tout fason, Patrick, tanzantan, kan li lé la, donn amoin in ti koudmin, hein. La, zordi, gèt son min. Dan posh. Hein ? Bien la, donk, bann téléspèktatèr Kanal Austral, se soir, kan sa va fé kui in kari poison, sa fé koi, konm dabitid, konm nou fé, oubien sinon, nou néna dé ti zastis se soir la ? Non, mi pans kari poison, i rès parèy toultan. Na pa bonpé de shoz ki sanz. Nou nora sos safran konm toultan. Ouais. Soi pétèt, amoin, mi mèt in ti pé konbava, in ti pé silon. Dakor. Sanz in ti pé. Sé bon. É an tou ka, in fierté de fé kuizine avèk Mathias. Mathias. Hein ? Na lontan ou té vé fé in ti kuizine avèk Mathias, hein ? Sa i fé amoin plézir, hein ? É ben, in ti bonzour a tout La Rényon, tout métropol, Maurice, Madagascar, Maurice osi ? Ben, oblizé di tout, hein, fo pa... Bon, dakor. Non, mé lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, dakor. Répèt pa. Hein ? Répèt pa. Sirtou répèt pa. Lé bon. Non, mé nou plézant, hein ? Sé labitid, sé labitid, hein, sé labitid, hein, voilà. Ok, lé bon. Ok, donk in ti kari poison, alor, hein. Ou sra akonpagné se soir, bien antandi, ou koné, la, nou plézant, kan nou di Patrick na la min dan la posh, parske Patrick, de tout fason, hein, shak foi, li donn in ti koudmin, li, hein. Oui, oui. Voilà, hein. É apré, nou na Coco osi avèk nou. Mé Coco, kisa nou na koté ou la ? Ce soir, j'ai emmené Jessica. Jessica ? Oui, ma jolie voisine. Ah bon ? Voilà, out voizine. Oui, oui. Eh bien, dis donc, hein. É Jessica, i kuizine osi in ti pé ? Un petit peu. É kosa i lé out spésialité ? Riz cantonais. Ah ouais ? Ouais. Ou lé poin lé zié tiré ? Ben ouais, mais bon. Pour autant. Mais pas autant, mais mi èm bien fé sa. Alors, donc, riz cantonais, là, généralement, c'est un riz cantonais, comment ça ? À la cantonaise ou bien à la créole ? Non, sa i di pa sa, sé sekré. Ah, i di pa sa. Mé nou lé sur Kanal Austral, ou rann kont in ti pé sak ou di pa, koman sa fé ? Non, fo pa dir le secret. Lé bon, on va dire le secret la prochaine fois. La prochaine fois, cuisiner. Un jour, il va venir cuisiner et il va dire son secret, d'accord ? Peut-être. Hein, lé bon, aswar, ou lé goutèr, ou lé loukèr ? Aswar, ma ni manzé, moin, la. Ah bon, dakor, la. Moin, mé Coco, mi dizé goutèr é loukèr, hein. Mé Coco, bien, kosa ou di amoin, ou ? Hein, demann ali si na koupir de kouran se soir. Sa ma demann ali, hein, na koupir de kouran se soir ? Non, ben, apparemment, tout y fonctionne très bien. Ah non, ben, isi, nou, un souvenir, ça. Un souvenir ? Oui, oui, mi rapèl bien. Rakont, rakont sa, ékout. Kosa la arivé ? Ben, en fin de compte, un soir, nou la parti pran lapéro shé mes voisins, shé Coco é François. Hein. É kan la ariv pou rant la kaz, ben, la limièr, ben, lavé koupir de kouran, épi, ben, pa gingn rouv portay, rien. É ou la rès dan le shemin ? La rès dan le shemin, té oblizé apèl mon voizin, la ni a ma reskous é... Ah bon ? Dakor, voilà, le voizin la sot portay, la rant dan la kaz, la trap le... Donk, di mèrsi EDF. Merci à mon cher voisin. Ah bon, d'accord. Voilà, un coucou à Raoul, et puis voilà. Voilà, voilà. Heureusement, Raoul lé la, hein. C'est ça. Cool, Raoul, hein. Cool, Raoul. Oté, oté. Un super voisin, lé bon, lé bon, lé bon. Sé le mèm Raoul ke nou koné ? Non, sé in ot. Sé in ot, alor, hein. Parske sa nou koné la, li, li anti-Raoul, hein. Ah, li anti-Raoul. Ah, li anti-Raoul, hein. Son métier. Son métier, hein. Oui. Bon, nout lot voizin ke nou koné, ki apèl Raoul, hein. Ali, li lé krok-mor, hein. Donk, sété pa li, hein, se soir la, hein. Non, sé pa li. Voilà. Sé pa li. Ben, lé bon, alor, ok. Alor, apré, kisa ? Ah, ben, Edwige, koman i lé ? Bonsoir, ça va ? Ben, ou fé du babysitting se soir, voilà, avèk Cristal. Cristal, sé koi se ti poin noir ou néna su la tèt la ? Malbarèz. Malbarèz. Ah, oula. Bon. Tati Linda. Hein, Tati Linda, lot koté laba, i vé pa vnir. Lé bon ? Ok, ben, ékout, lé bon, alor, ben, nou pé kuiziné, alor, mintnan, alor ke tout le moun la fine bien, hein, Cristal, kosa ou di, ouais ? Tout le moun fine bien prézanté, nou pé kuiziné. Lé bon ? Donk, se soir, sé kari poulé. In ti masalé la Koré, mé la Koré kok. Voilà. On va goûter, on va voir. É in bon kari poison. Voilà, un bon kari. Vivano. Très frais. Alors, c'est où la réception de poisson aujourd'hui ? Oui, il est arrivé cet après-midi au bureau et donc du coup, on m'a récupéré, m'a mis au frais et m'a ramené ici. Là, donc, lé bien au frais, hein, la chaîne de froid, lé pa été, Le sucre a été respecté. A été respecté, la chaîne de froid, hein. Oui, voilà. Donc, lé bon, alors, ok. Ben, lé bon, nou pé kontinié, alors, hein. Ben oui. Lé bon, alors. Ben, alé, alors, nou sa kontinié, alors, lé bon. Nou pé alé ? Lé bon. Toto, mé koman sa va ? Bonsoir, Jean-Claude. Ou ariv zis kan lintrodiksion lé fini. Ah, mé tant pis. Ouais, se soir, ou té in pé okipé. Voilà. Alors, fé in ti koukou a madam. Mé oui, bon, bonsoir, ma prinsès. Voilà. É maman osi ? Ben, maman té pa tro gayar. Ah, sé pou sa ke ou la gingn in ti pé an rotar, ou la di amoin konmsa, pa ti koukou a maman. Voilà, dakor. Ben, ékout, nou fé in ti koukou a maman. Hein ? Lé bon, la, hein ? Se soir, ou na la min dan la posh osi, ouais. Hein ? Parske se soir, néna Bernard ki kuizine, épi néna Mathias ki kuizine. Alors, Mathias, ou la fé in ti kari ke ou koné bien, aswar. In ti masalé la Koré. Ah, dakor. Mé atann, aou, sé pa ninport kèl la Koré, hein ? La Koré kok. Ou koné la Koré kok, ou ? Poul, la Koré poul. Ah, gard la, gard la, gard la. Ou la vi la Koré, la Koré poul, ou ? I égzis pa sa, non ? I égzis la Koré poul ? Ti kari i égzis touzour. Ti kari. In ti kari. Le foi poul. Hein. Néna dé zèf dedan, néna le foi dedan. Hein ? Ah, ou fé sa, ou, kan ou fé la kuizine dé jan ? Non. Ah, ou sé la Koré kabri. Voilà. Pa la Koré kok. Moin, promié foi mi antann. Pé fé osi Koré pork. Ah ouais, la Koré pork. Ouais. Apré sa, défoi, kan néna bonpé, banna i fé in ti zafèr, in ti gadiak konm Pierrot la fé lot zour. Ouais, ouais, in ti gadiak. Mé sinon. Lé bon, hein. Ok, alors, ben, François, ou koné, Mathias, li komans, hein ? Eh ouais, mi oi ali la, la min plonzé dedan. Hein, mi oi ali, ouais, la, ben, antrin débat avèk. Alors, ali, alors, kosa sa fé avèk sa, ou la ? La, ou la té fé, é sa, sé in kok ou in poul, sa ? Sa poul, sa. Sa poul, sa. Donk, i kui vit, sa. Sa, sa. Poul i kui pli vit, hein. Donk la, avèk sa, la, ou sa fé revenir ali, la, hein. Oui. Ou té fé d'boi laba, lé bon, i avans bien, hein. Tout, touzour bon, hein. Mé out voizin sra pa fashé èk ou parske ou la ni trap ton poul ? Non, sé mon poul. Ah, sé out poul, alor. Ou soign bann poul. Mi soign poul é mi vann. Koman ou fé, ou soign ? Mi soign. Ou soign. Ah non, li soign, li. Ba, li soign. Li soign pa, li soign. Lot koté laba, i soign. Ah, lot koté laba, i soign, hein. Koté laò, la shaloup. Koté la shaloup, i soign, hein. Li sort anba sa, li koman i soign. I soign. I soign. Voilà. Bien sûr. Sa sé poul, donk ou la soigné. Pou soigné, si ou lé malad. Mé solman ou koné koi, sé malad, si ou lé malad, i soign aou. Ah bon ? Sinon, ou soign, voilà. Mi soign, voilà. Ou soign, hein ? Dakor. La, ou sa mèt isi d'fé, ou la, hein ? Pa tout de suit, hein. Lé bon, mé pa tout de suit. La, mi mèt la. Hein. Mi mèt ali konmsa la. Lé bon ? Mi sa tap ali dan in bol la. Hein ? É konm di Bernard, Bernard, ou voi, solman i mank anou la min. I mank aou la min ? Tout sa d'moun ou la amené la, i mank aou la min ? Oté ! Hein ? Sé pa laspé kui sa, non ? Hey ! Kamarad, vien, zot donn in ti kou d'min. Alor, Bernard, kosa ou fé èk poison la ? Koman sa fé komans ali ou la, hein ? Parske lé zoli poison la, hein ? Koman ou voi mon poison ? Hein ? Ma di aou mi gingn poison fré zordi. Hein ? Lé bien fré, hein ? Voilà, hein ? Vivano. Hein ? Lavé poin zourit. Ouais, té devé èt zourit, mé ma pa gingn zourit, ma gingn poison, hein ? A défo, hein ? Mé an tou ka, lo poison té fré, hein ? Non, profit, ou lé la. In ti, ben, in ti bonjour a la fami, a Willy Beg èk sa fami. Ouais. Hein, ki abit La Confiance. É a tout mé kolèg de travay. La Cinor ? Ouais. Anfin, ézit pa dir Cinor, hein. Son nouvo patron, i paré. Ouais, nout patron, sé, ben, sé mésyé Gironcel, hein, ki... Ah, ali mèm sa patron. Gard bien la, koman i tous. Hein, ben, Maurice, ben, in ti koukou a Maurice, alor. Maurice Gironcel. In ti félisitasion pou li osi, par rapor prézidan la Cinor, le mèr mé ou tous bonpé k'ou di sa, hein ? Hein ? Donk, li la bien réisi kan mèm, hein. Bravo, hein, félisitasion, mésyé Gironcel, hein. Lé bon, alor, ok. Alor, di amoin, kosa ou sa mèt dan kari poison la, la ? Hein ? La, mi voi ou fé zoignon, ou na de tomat, ou na de lay, ou na du tin. Ouais, mé nou nora bezoin pétèt, parske mi sa mèt in ti pé silon osi, hein. In ti pé silon, silon, ma alé rod pou ou in instan. Non, silon lé la. Silon lé bon. Ou la di amoin ou la bezoin in ti pé konbava. Konbava. Moin, mi sa rod konbava pou ou in instan. Lé bon ? Ah bon ? Hein ? Ah, bon, François, mi sa rod konbava pou li, hein. Alon, alon, alon. Mé domoun i koné zardin, non ? I fodra ankor nou sa filmé kan nou sra zardin. Ben, pa grav. Konmsa, omoin, i éklèr anou. Ah ben, lé bon alor, hein. Ou éklèr amoin alor, lé bon ? Ouais. Lé bon, alé, nou sa rod konbava alor, hein. Lé bon. Alé, lé parti, nou sa rod, la di anou, zamanza. Ou koné zamanza, sé koi, ou ? Non. Domoun laba, i di konmsa, zamanza. Zamanza. Sé kat épis, sa. Ben, hein, alé rodé kat épis, hein. Mé kosa i ariv ton posh ? É mon Porsche la transform an voitir de ranplasman parske lé o garaz. A partir d'in sèrtin èr, plouf. Oui, a partir d'in sèrtin èr, la Porsche i transform an Peugeot. An petite citrouille. Voilà, petite citrouille. Ah, ouais, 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 ouais. Na 10 zour, mon loto lé o garaz, hein. Bon, banna lé pa si rapid ke sa, hein. Hein, kèlkefoi, hein. É an plis, i apèl pa ou, i di pa ou rien, hein. Bon, hein, moin, mi di, moin, mi koz, moin. Non, mé va apèl aou kan nora bezoin. Moin la parti dépozé, hein, é an okin ka la apèl amoin pou dir, la anvoy amoin lo devi, hein, mé an okin ka la apèl amoin pou dir amoin konmsa ke lé bon, la fé koi ke se soi. Na 10 zour, hein. Ben ouais. Ah, konmkoi, ou ashèt dé gro voitir trè shèr é apré, pèrsone dèrièr. Ke kan i pou péyé, ben, nou trouv aou. Ah oui, non, mé apré, biensir, hein, biensir. Bon, alé, mi lès aou rantré, alor. Ousa i lé ? Alon. Alé, alon, rantré, alon, alon, alon. Hein ? I té fé in pé fèy konbava. Alor, fèy konbava. Ouais, fèy konbava, lé trè sinp, hein, lé la, hein. I sifi de kas, i sifi de kas konmsa, mé atansion, i fo pa pran tro sèt néna in ti pé de pousièr dési, parske té la, nou néna in ti pé de pousièr dési. Pétèt i fo pran sèt néna in ti pé pli fré, pétèt, non ? Ouais, konmsa la, la. Ouais. Erèzman, nou néna la limièr, hein. Ouais. Kas kaloupilé osi. Tiens, lo ti pié kaloupilé, gard dèrièr laba. Koman li fé pitié. Li fé pitié. Non, lé bon, hein. É ou kroi sa la, sé ou pé, pou mèt dan son kari poison. Pou gingn lodèr, la, sé sa. Ah, bon, mé pran in ti fèy la, la, non ? La, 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 néna in ti fèy la, la. Hein ? Atansion zépine, hein, parske na zépine la dsi, hein. Ouais. Épi kaloupilé, ah, la, hein, dopi dé zané, li lé la, la. Li donn pa kaloupilé, li donn pa lo frui, hein. Sa la, sa. Pa kaloupilé, sa, konbava, pardon, hein, pa kaloupilé, hein. Ouais. Alor ke papay a koté, i gingn. Sé la pou li, non ? Alé, asé la, lé bon la, hein. Apré, li vé koi ? Li vé... É apré, li vé in ti pé de kaloupilé. É donk, lo kaloupilé, lé la. Gard lo ti pié. La, i fo fé in pé. Oui, mé mintnan, lo pié, rogard lo gro pié, koman la fine mor. A fors la kas dési, koman la fine mor. Voilà, la fine mor. Bon, na kas, na kas sèt-la. Voilà, kas dé, tay dé. Koi ke li sa. Ah si, so masalé avèk son la koré, la koré kok. Ma zamé antandi parl de koré kok de ma vi. La koré poul. La koré poul. Bon, alé. An fèt, sé lé zaba de poul ke li la fé. Apré, an fèt, sé in janr de kari soulard. In kari soulard, hein. Mé i di soulard kan i tié koshon. Ouais, ouais. La, pou volay, bin, in ti kari larak. In ti kari. Kari larak. É la di amoin konmsa, li vé in ti pé kat épis osi. Lo kat épis, sé lot koté laba, hein. Lé laba, lé lot koté laba, hein. Alé, alon pas la. Ah, ou la vi, la, rogard sa. Ou la vi ? Non, non, la plant, sé pa safran sa, hein, sé flèr malbar. Ah. An fèt, Mami Charlette la donn Daniel in ti pé de grin flèr malbar. La di konmsa, dan la kour malbar, i fo touzour in pé flèr malbar. Konm kaloupilé, gard kaloupilé, la, la. Anfin, pa kaloupilé, hein. Koriand. Hein, néna la, koriand, hein. Hein ? Bah si, amenn in ti pé parske Charline lé la, i koné ke Charline, de tout fason, i fé in ti rougay, in ti rougay. É si ou amenn flèr konmsa pou li, la, li va kriyé. Vo mié amenn sèt konmsa, non ? Sèt konmsa. Koi ? Sa lé mié, non ? Sa, sé koriand. Hein ? Koman i apèl sa, nou, isi ? Koton mili. Koton mili. Koton mili, hein, lodèr lé bon ? Bin, i san lo pis. I san lo pis ? Ah, ou la pa léshé, mon tien, la. Pandan lontan. Hein. Mé té manz pa sa, moin. Té manz pa sa ? Bin, fo dir, laba, koté la Chaloup, la, la poin tro, tro sa. La poin sa, hein ? La poin malbar, lot koté, non ? Hein, kréol, non ? Na malbar, parske ousa na malbar, néna kaloupilé. Moin, kan moin té pti la, pou moin, moin té pèrsuadé, lavé rienk inn, donk moin té boir rienk inn, tu vois. Hein. É li té vann pistash griyé. Hein. Mé pou moin, in malbar té vann pistash griyé. Ah bon, tout malbar té vann pistash griyé. A shak foi té oi inn. Lavé rienk inn. Ouais, ziska zour ou la rankont amoin. Apré, moin, non, mé apré, moin la sort la Chaloup, moin la parti marsh in pé, mé la, moin ni moun. Bon, lo zinzanm, pétèt, parske i risk de demann aou in pié zinzanm talèr, hein. Ou ariv laba, dèk ou la fine arivé, hein, gard zinzanm té la. Bin, dèk ou la fine ariv laba, apré, i di konmsa, bon, oubli zinzanm. Hein ? Bin, amenn dé ti morso zinzanm pou li. É la proshèn foi, la marsh avèk in panié, omoin, i mèt dési, hein. Ah oui, parske la, ou la téléfone, i tonm, tout sa. Hein ? Lé bon, lé bon, lé pa pratik, hein. Non. Ah, lé pa pratik, hein. Dé, la, sé dé pti morso. Dé, asé, pa bezoin, bon, pé plis sa, in ti morso kari poison solman, hein. Dan lo rès, pa bezoin zinzanm. Voilà. Épi, i rès lo kat épis, sa té la. Kat épis. Hein, é ou voi lo kat épis, lé la. Hein, la fèy lé la, hein. Voilà, ou néna ankor dé fèy la, la. Voilà, hein. Ouais. Dé fèy de kat épis, pétèt ke lé sifizan, hein. Voilà, ou troi fèy de kat épis. Sa pa pran kat fèy de kat épis, hein. Kat, 12. Voilà. Na 12 épis. 12 épis, hein. Voilà. Voilà. Piman, la pa bezoin parske piman, la pri dé piman, mé nou na piman osi si la bezoin, hein. Nana, si la bezoin, mé nana, Mami Charlette la anvoyé. La, Mami Charlette la anvoyé piman. Lé bon, alor, hein. Hein, nana pouyatèr osi, brèd pouyatèr, nana zonion, nana tout isi, hein. Eh ouais, nana tout isi, hein. Lé zoli, lo ti zardin. Ti zardin. É hein, sé koi ? Ah ben sa, sé dé brinzèl, hein. Brinzèl zone. Ouais. Épi la, momon, ou na in afèr ke Daniel la fé la, hein, é ke nou nora disi in kinzèn de zour, sé dé kréson. Hein, ou la vi, néna plin kréson. É sé dé kréson ki pous pa dan la rivièr, hein. Sé dé kréson sur tèr, hein. La, la fine bien komans zèrmé, la, lé kréson, la, voilà, la, hein. Lé bien parti. Donk, disi kèlk semèn, nou nora, anfin, kèlk semèn, dan dé semèn, nou nora dé kréson, hein. Ouais. Voilà. Sa sera zoli. Sa sera zoli, hein. Ben, lé bon. Kréson, in ti bouyon kréson. Ah ben oui, donk apré, nou nora kréson, la, kan li komans la, nou pé koup troi ou kat foi konmsa, hein. Sé dir troi ou kat semèn, hein. É lé frèz, i dir touzour, hein. Sof ke la, pa tro de frèz, hein. Nana lé fèy. Nana lé fèy solman, la. I fodra nou trouv in afèr pou fé avèk lé fèy de frèz. Ben, in salad de fèy de frèz. Hein, lé bon. Bon, ben, nou sava alor. Alé, alon. Alé, alon, alon, alon. Alon. Li fèrm ke si on... Ou la trouv la bobinèt ? Lo bann plant i vol shemin. Aswar, bann kap vol shemin. Vol shemin, oui, sa va. Ben, lé bon. Bon, alon, alon, alon. Alon, alon, alon. Sa nou mèt la, alor, Mathias. Sé rabonsar. Koman i apèl sa ? Sé rabonsar. Rabonsar ? Fèy kat zépis. Rabonsar, mi apèl ali, moin. Rabonsar ? Rabonsar. Ah bon, dakor, alor, ok. É la, ou la mèt in afèr la, ou la mèt sèl, poiv, in afèr konmsa ? Sèl, poiv. Sèl, poiv, alor, hein ? Avèk luil. Avèk de luil. É la, kosa ou na dan out min, la ? Safran. Ou sa rajout in ti pé dedan tout suit ? Tout suit, in ti tan. Ah non, donk ou fé rovnir ali tout suit. Ah ben, tout sa poul, sa i rovien vitman, sa. Lé tann. Ah oui, parske moin, mi kour in ti kou dan lo zardin, dèk mi ariv, lo poul la fine rovnir. Ah, sa va vit, la. Ben, ouais, ouais, mi koné pa si li la parti avan, mé an tou ka, la, li la fine rovnir. Mé, David, ma pa di aou ? David, kosa ou fé, gèt David, kosa ou fé laba ? Ah, mi sava, David, alor. David, kosa ou fé la ? Hein ? David, ou nétoy poison. Oui, David. Mi sort dékal poison. Akoz a shak foi néna afèr pou nétoyé isi, sé touzour ou ? Ouais, ben, sé fasil, ma mèt in vès, parske dèrnié foi la, mon t-shirt té tashé avèk lo san, ma koup volay. Voilà, voilà. La, donk, ou nétoy poison. Ou néna in bon ti ékay poison. Hein, Bernard, koman i apèl in moun i ékay poison ? In dékalèr. Koman i di, in dékalèr ? Ouais, koupé dékalèr. In koupé dékalèr. Sé in koupé dékalèr. Voilà, donk la ou ékay, voilà. Fransman, lé arshi éfikas. Donk, mi konsèy azot sèt ustansil, mé mi koné pa sé koi, par kont, koman i apèl, hein ? Eh ben, sé in pègn a foursh, voilà, konm bann grasad lavé lontan, té pègn la tèt la, non ? É zot la vi, la pas dé kou dsi, okin zékay la fé. Tout lé la. Mi voi, mi voi, mi voi. Mi sava, Mathias, parske Mathias lé antrin fé son afèr, mi rovien oir in instan, hein. Ok, sé bon. Hein, alé pa loin, hein. Mathias, la, ou rajout tout safran dedan, hein. Oui. É ou la rajout in pé lo tin osi, pa di amoin. Oui, lo tin osi. In pé lo tin, hein. Kaloupilé, mon kamarad, la. Kaloupilé, mé atann, la fine amené, François, bann kaloupilé, la. Hein ? É la, ou la amenn out ram bato. Tout sa, tout sa. Ou marsh avèk out ram bato. Tout sa, tout sa. Hein ? Sa marsh dan lo fé. Ben, ou marsh avèk la ram konmsa, sé normal, hein, ou marsh dan lo fé, hein. É sa i zone sa, apré ? Ah, mé sé kari kréol. Kari kréol. É si in fé d'boi konmsa, lé inposib k'ou rat ali, la. Ah, zamé. Zamé. Mi zamé rat in kari. Zamé rat in kari ? Non, défoi, oui. Mé pa toultan. Kan sa ? Pa toultan. Kan ou la boir dé kou, koi. Zistoman. Mé sinon, an périod normal, hein, mèm si la poin tro périod normal avèk kou, i rat pa, i rat pa. I rat pa, hein. Donk la, sèl, poiv, é dé ti fèy zamanzar, konmsa, ou apèl sa ? Ravonsar. Ravonsar. Eh, kat zépis, koi, hein. Safran, in pé lo tin. Ah, la poin lay ankor dan lay, hein ? Non. La poin ankor zinzanm, mèt pa osi, ou ? I mèt, mé mèt tout, mé. Mèt zinzanm osi ? Mèt zinzanm, mèt tout. Hein. Tout sa néna pou mèt. Lé bon, la, mé zinzanm osi, la, lavé la, François amené. Mé son min té plin, li la pa gingn amenn bonpé zinzanm. Mé sa lé. Ben, alé gard laba, domann François, la. Hein ? Toto, koman ou va ? Ah. Lé bon, regard. Pou in foi, ou gard, hein ? Lé bon, alor, hein ? Eh, bon, fé in ti koukou Aldo. Ah oui. Aldo Camalon. Hein. Hein, nou fé ali in ti koukou parske nou la bien manzé shé li, hein. Sé ou la kuiziné, d'ayèr. Épi nou lété trè bien resu. Ah oui. Hein ? Trè bien resu shé Aldo. Fami trè zanti. Ouais, ouais. Épi bon, on va dir, resevwar son bann moun, tout sa, hein, voilà, té konvivial, hein. Konvivial, hein. Alé, koukou Aldo. Lé bon, alor, ok, mèrsi, oua banna, mèrsi, oua banna. Kosa ou la rajout dedan la, Mathias ? Zoignon. La, fo mèt dedan. Désou pou brilé. In ti pé zoignon. Lé zoignon. Hein ? Pou lo dé kari, sa. Hein, dakor. Mé akoz sa la, ou mèt su lo koté ou ? Mé sa fé kui. Sa griyé. Pou sa i manz pa piman ? Ben. Hein, lé bon. Donk, ou la vi, li marsh avèk son ram bato, li, hein. tiré. Plito, mi yèm bokou, la. Mi yèm safran. Ou yèm koi ? Mi yèm safran, mi yèm la koulèr. Alé, konm ou yèm safran. La koulèr. Mi yèm la koulèr. Sa, sé pé tèt. Yèm la koulèr. Hein, sé tèt. Sa, sé pé tèt, safran. Non, mé touzour, touzour, bin, mi yèm sa. Ou yèm sa ? Qu'est-ce qu'il y a ? Rakont in zistoir, va. Rakont in zistoir. Cacahuète. Ah, sa, in zistoir ? Dé troi fèy kaloupilé dedan, hein ? Donn lé zinstriksion. Ou la trouv sizo ? Moin la trouv sizo, bin. Erèzman, isi, nou na tout zafèr, hein. Fransman, ouais, zot lé ékipé, hein. Nou lé ékipé isi, nou, hein. Ékipé, sérié. Eh, isi, i apèl Kanal Austral, sa, ke zot i kroi. Ouais, Kanal Austral, lé pli ékipé ke kuizine normal. Akoz ou la razout rienk in ti pé tomat konmsa, ou la pa bonpé tomat dedan la ? Ti kari kréol. Sé in ti kari kréol, la pa bonpé tomat. Ou la vi bann demoun lontan, bann demoun dan Sin-Pol laba, i razout pa bonpé tomat, hein. Moin, j'habite Saint-Paul. Ouais, Sin-Pol, laba, Troi-Basin, li, hein. Alor, i razout pa bonpé tomat laba. Fé lékonomi. Fé lékonomi. Ah oui, si, i razout tomat, hein. La touzour di, demoun dan le sid, i mèt pa tomat, i mèt mèm pa tomat dan kari. Ou koné in afèr. Pou bien abitiyé dan lès, hein, solèy i lèv avan. Ah bon ? Pétèt si nou lé in ti pé pli avansé, mi koné pa. Ah ou, sa fé bat aou, ah ou. I koz pa konmsa. Bin, mi di la réalité. Ou sa gingn problèm avèk demoun dan le sid. Non, mi di la réalité, solèy i lèv dan lès. Bin oui. Isi, na in pé plis tomat. Bin voilà. Donk, i mèt in pé plis tomat laba, i mèt pa tro. Voilà. Voilà. Bin, la, i fé in pé plis d'ékonomi. Mésyé Solèy. Hein, mé le gou lé parèy. Oui. Le gou lé bon. Hein ? Lé bon, alor. Alé. Donk, le bigorno, ou okip la, alor. Ah, moin la, mi fé ke rouvèr, et cetera. Mé parske pou fé kui, si zot i vé tout le moun i manz, vo myé donn in ot fé kui. Mé franshman, la vi, hein, ali, son moun la, hein, li nétoy, li, hein. Ah, moun la, li nétoy bien, hein. La min a la pat. L'expression de mettre la main à la pâte, voilà. La, sé la min dan le poison mèm. La min dan le poison, hein. Voilà. Mé la, si son, mi di ali, si son madam i oi ali tann fé sa, i sa di ali, ah, koman èl va dir ? Kosa li di ? La kart i fé pa rien. Mé néna, on diré son ka osi i fé pa gran shoz, hein, Titi. Ah. Akoz ou na le min dan la posh dopi talèr la, ou ? Mé David i fé sa tèlman bien ke li la pa bezoin èd ali. Ah. Nou rouv dolo, nou fé solman. Ah, rouv dolo, voilà, ah, ou la vi, mi sèrv in afèr, hein. Ah ouais, rouv dolo. Mé rouv dolo, souplé. Titi, Titi, di amoin in ti kou, hein. Ouais. François i koné pa, François. Hein, i fodré demann Titi. Bin, demann ali in ti kou, di amoin, ma demann ali. Sé ki son barbié, hein ? Son barbié, ouais, moin la vi sa, mé on diré néna in nouvo barbié, sirman. In nouvo barbié à La Réunion ? Si Saint-Paul. Saint-Paul, non ? Hein. Alor. Sé ki le nouvo barbié ki vien sorti La Réunion ? La kaz mèm, ti Ravine Daniel, mi tay ali mèm, hein. Ah, ou mèm ? Ouais. Ou bin, sé pa vré. Non, sé bann marmay dési Saint-Louis laba, i travay bien, ouais. Ah bon, dakor, alor, hein. É bann marmay lé for koméla, hein ? Ah, mé bann marmay la, i fé sa bien, sa. Hein, koman i apèl, ou koné pa ? Les barbiers. Les barbiers. Les barbiers. É, sé Saint-Louis, sé les barbiers de Saint-Louis. Zis kan ou pas dési le pon, ou sort koté lizine, oubien néna in ti barbié té la, bin, sé zis té la, bann zone marmay, i tay tout. É lé très, sé ki ? Lé très, sé in kopine amoin, dési Piton Saint-Leu, parèy. Dakor, alor, parske ma ti fiy ki lé la, Christelle, la di amoin li vé lé mèm très. Bin, ma di ali vien, ma amenn ali shé mon koifèz, ma fé le mèm pou li. Dakor. Mé aou osi, Jean-Claude, si ou vé très, sé bon. Proshèn émision. Hein, ou la bien mal bay très shové, ou ? Oui. Hein ? Ah bon ? Li di a 5 minit, mé ah, apré, i tir si le cuir chevelu, sa, non ? Non, si ou lé abitié, si ou lé abitié, sa va. Dakor, alor, alé, bon. É néna inn isi la, hein, aou barbié, sé ki ? Sé moin mèm. Sé ou mèm, barbié, hein ? Sé koi sèt mod dan la barb koméla, la ? Mé sé la nouvèl tandans, sa. Nouvèl tandans, sa, alor ? Bin, sé la nouvèl tandans, sé, je sais pas pourquoi, mais partou lé konmsa, on diré. Hein, dakor, dakor, dakor. Non, on va pas dire c'est la tendance, on va dire c'est le confinement. La grandi pandan konfinman, la pi tayé. La rès koman mèm. Ah bon, ah, osi, Titi ? Oui, pandan konfinman, parske fut in tan, ou la pran barb ou ? Non, mé pandan konfinman, nou té pa bèl ladan, mé tout la pousé. Ah bon, dakor. Mé a in moman doné, mi di, bin, é la, imazine sèt barb la i devien blan, Noèl i ariv bientô la. Mé i komans li blan. Ah. Mé kosa ou pé fé ? Lé bon la, OK. David, ah, ou, zamé té barb ou noir, ah, ou sé la moustash, hein, la barbichèt, hein. Mé lé pli kouyon, mi raz, moin, parske la barb i komans li blan, la pi 20 an, hein. Ah non, la pi 20 an. Eh bon. Lo sèl zafèr, Jean-Claude, i fo vèy poi sitrouy dedan. Ah bon ? Akoz sa ? Esplik anou in kou la. Fo vèy pou la sitrouy, oubien si ou manz in pin zanbon bèr, fo vèy, atansion, i tonm dedan, sinon sa, lé bon. Voilà, lé bon, lé bon. Ah, ou la fé in ti pé de marsh, lé bon, hein ? Oui, ah, la, sa va. Ariv tro koté la boush, non, mé pa ankor, pa ankor. Hein ? Mi défann, mi défann, mi tay. Lé tay. Non, pa sa ariv koté la boush. Lé bon, alor, OK, alor. Alor, David, lé bon, la fini, hein ? Oui, bon, lé bon, lé kayé é lé rouvèr. Lé rouvèr, hein ? Donk, i rès zis pou Bernard. Mé Bernard la koupé, hein ? Ouais, mé lès ali zéré. Bin, lé bon, sa, ouais, koup Bernard, parske la, Bernard, kan i fé tout sé zépis la. Bernard, ah bin, Edwige la donn aou in koudmin, Edwige. Ou la donn in ti koudmin, Bernard. Ouais, bah oui. Hein ? La ou la fé tout lé zépis, nana lay a koté, nana zinzanm. É apré sa, sé koi sa ? Sa, sé... É avèk in pé piman dedan, hein ? Ouais, sa, pou moin, voilà, sé in ti pé piman. É la, ou la pil out bann, sé koi sa ? Silon. Silon, ou la pil lo silon, hein ? Avèk in pé de sèl. In ti pé de sèl dedan, hein ? Parske sa fé in poulé kréol avèk silon. Ouais, voilà. Voilà, hein ? Non, pa poulé, poison. In poison, eskiz amoin, in poison, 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 voilà. É lo poison lé nétoiyé, laba, i rès zis David nétoy bien. Pou k'ou pui koupé apré, hein ? Ouais. Sé bon ? Sé bon. Hein ? Voilà, hein ? É François la trouv kèlkin i fé in rougay aswar ? Bin, on diré, mi oi lé parske mi oi li tann fé sa fin. Sa, sé poukoi sa ? Dial. Sé poukoi sa ? Bernard, poukoi ? In sos piman ? Ah bon. Mé bon, néna i sra pa kontan, sa, aswar, moin. Tiens. Charline ? Non, nou... Edwige ? Non, mi prépar. Charline sra pa tro kontan. Non, mi prépar, sé li ki fé. Ah, la, kan ou fine rant dedan konmsa, la, nou pran sa ziska la fin, la, hein ? Lo dozaz, mi lès pou li. Ah, ouais, nou fé pa. É koman sa fé sa, ou la ? Sé in ti piman koman ? Ah non, moin, mi fé pa rien, moin, mi prépar. Non, ou fé pa rien. Mi ash lé zoignon, mi ash lo konbava, é apré, mi lès lo rès pou li. Ah, ouais, fo Charline, alor, hein ? Ouais, ouais, li, bin, li fé sa bien. Li fé sa bien, hein ? Bin, li fé sa bien, li. Ah, mi koné. Fé piman isi. C'est une question à poser ? Non, mi koné pa, moin, kisa i fé piman isi. Ou koné pa ? Non. Madame Piment. Madame Piment ? Bin, i apèl aou Madame Piment, Charline. Bin, mi... É néna dan vol plas laba. Sé vré, bin oui, dial. Non, la di konmsa, li prépar pou ou, mé an okin ka, li va fé, hein. Li lès aou fé, hein. Ah, OK. Bin, la di parske toultan, li oi aou dan télé, i fé piman. Donk, aswar, li vé pa èt désu parske si, imazine ki li fé pa bon. Ah. Ouais, li préfèr sé ou ki fé. OK. Bin, é néna in not laba, lot koté, aswar, la, la, hein. La, i atann, la, sé kui. Hein ? Avèk Toto osi, parèy, Toto, lo bra i kroiz, tout, hein. Akoudé o bar se soir, hein. Hein ? É bin, la proshèn foi, pétèt, hein. Bah oui, pourquoi pas. Proshèn foi, hein. Aswar, zot lé akoudé o bar. Oui. Mé bon, alor, hein, ou la vi ke sa, se soir la, hein, nou na dé jan ke lé aspèr kui. Oui, lé mié antrèn azot in ti pé, hein. Ou antrèn azot, oui, hein, parske aou osi pa tro loin de l'aspèr kui, ou non ? Sé aboné, moin. Hein ? Aou, sé in mi-kui. Oui. In aspèr mi-kui. Ouais, on va dire ça. Lé bon, la, OK. Sé koi se rob indien k'ou néna la ? Sé pa indien, sé malgash, sa. Ah, sé malgash, sa, alor. Donk, nou fé in ti koukou a tout lé kamarad malgash laba, alor. Bah oui, nou fé in ti koukou a tout lékip, bin, Mathieu, Andre, Alain, Harry, Olive. Olive, Malala. Miou, Malala. Ouais. Et c'est tout. Ah, voilà, toute l'équipe de Kanal Austral Madagascar. Voilà. Ki pandan ke nou, le soir, nou lé la, banna i travay. Sé sa. Banna i travay laba aktièlman. Voilà. Voilà, alor, hein, nou travay bien, hein, dor pa, hein. Oui. Lé bon, hein. Lé bon, sa. Lé bon, alor, hein, bizou a tout Madagascar, alor. Bin oui, Coco, fé salad, non ? Bin, alé, alor. Pou in foi, na salad shé nou. Alé, alor. Parske zénéralman, kan ou fé salad, in pé de verdure. Hein ? In pé de verdure. In ti pé de verdure, hein ? Voilà. É banna la pans aou, li la di mèt pa piman dan lo poison, hein ? Ah, super. Non, mi mèt, moin, mi tien in koté pou li avan. Ah, ou tien in ti koté avan ? In ti morso. Ah, bin voilà. In ti morso pou Jessica osi. Jessica osi i manz pa piman ? Pa tro. Lé bon, la, Jessica, i paré k'i manz pa piman, alor. Lé bon, OK. In bon kari poison, si la pa piman, ou koné. Li gingn fé san piman, lé bon osi, hein. Non, mé ou sa pa di sa Coco, Coco i konpranra pa. Non, parske moin, moin na labitid manz san piman. Voilà. Piman lé touzour a koté. Sa, sé demoun dan Sin-Zil. Dan Sin-Zil, té konmsa. Sin-Zil, demoun lé konmsa. Hein ? Ou manz san piman, bon, manz in bon pé piman. Mé ou la fine fé piman, la ? Hein ? Ah, la, ma di Charline, hein ? Charline, Charline la konpri. Lès ali repozé. Lès ali repozé in pé. É la, sé in piman, koman ou la fé la ? Avèk zoignon, piman, de sèl, de luil, vinèg. Oui, sé tou ? Avèk in ti pé konbava. In ti pé konbava, hein, dedan, hein. Voilà, mé lé bon. Asé, non ? Oui. Hein, parske avan, la, hein, i fut in tan, kan Charline té pa la, sé ou té fé piman isi, hein ? Asé. Mèt in pé zoignon. In ti pé zoignon. Mèt ankor in pé, non ? Mèt in pé zoignon. Ou la vi ti mashine la, la, koman i lé ? Sé a koté, non, i fé rien, mé banna i èm piman, sa. Hein, donk i mank in pé piman, konm de la. Hein ? I mank in pé piman. É la, out plato lé bon, la, ou na tout zépis, la, hein ? Hein ? Ah, moin, mi pans ke bon. Bon, mé sa va, banna, kan lo poison. La, la, té oblizé mèt dial o ashoir. Dial, sé ou, oui, sé ou poison, la. Ouais, ouais. Ah, mi èm sa, moin, sa. Ouais. Alor, kan ou koup poison, ou voi koman li lé fré, la, hein ? Ah. Hein ? É Sé in bon afèr, par kont, hein. C'est pas du congelé, 100% sûr. Ah, ça, c'est 100% frais, ça, hein. Non, non, c'est 100% porc. Pur porc. Mais là, c'est 100% poisson. Joli, hein. Très joli. Des très jolis poissons, ouais. Mé di ali, i apèl Vivano, i apèl pa Bigorno. Eh oui, t'es là, le Bigorno, non. Non, mé Vivano. Momon la antandi. Momon la antandi. Ou koné si sa vien voir amoin la kaz, hein. Vien voir amoin, sa, konmsa, alor. Ah, sa, sé mon bigorno, mé sé koi sa ? Di amoin, non, lé konm léskargo. Eh, néna in gran diférans ant Vivano é Bigorno, hein ? Non, mé li la konpri èt O, an fin de kont. Eh, mélanz. Par kont, le O sur la fin, ah, ouais, ouais, ouais. Mé di konmsa, lé konm biago. Apré, li di amoin, sé koi biago ? Mi di biago, dan tan, té sa la pèsh biago. Anfin, la pèsh. Ouais. Sé in gran zom, biago, non ? Léskargo de mèr. Li trouv tro puisan. Sa i pran ankor in pé ? Ben, dan lagon, lontan, mi souvien kan mi té pti, kan nou té sava kanpé, tousa, lo bann tonton, té sava trap biago, té mèt sa si la brèz, koman té griy sa, té manz sa. Hein. Lépok, la bone épok. Ouais, ouais. Sé in épok, hein. Konm la, avèk le park marin, la, i gingn pi. Non, non, non. Ben, le fèt de lès sa konmsa, ben, i lès la plas pou rekin. Rekin, néna tèlman poison dan lagon ke li manz, ben, li vien. Ah, lé bon. Mé avan lontan, nou té gingn rod in ti kari poison dan lagon, et cetera. Konm la, i gingn pi. La fini. Fini. Bon, le bon vié tan. Mé lé bon, na manz poison, nou la parti pèsh in ti pé pli loin. Voilà. Parske Vivano, sa, i pèsh ant 100 é 150 mèt de profondèr, sèl-la, hein. Oh, kan mèm. Ouais, sèl-la, oui, hein. Voilà. Mé lé trè zoli poison, par kont, hein. Moin, mi koné pa tro poison, mé trè zoli. Bernard, li la sa tèt antié, mé li la sa tèt antié. Li la sa tèt antié. Sé in fé inkroiyab, mé vré. Ou la amenn sa in pla sa, ben, ou manz sa in instan, fé manzé pou 500, 100 pèrsone, sa. Sé in fé profésionèl. Ah, sé in fé profésionèl, sa, ankor. Voilà. Ah ouais. Bon, ben, fine ariv plis k'in profésionèl, la. Ben non, ben, nou na kèlkin la aprann anou sa. Donk, apré, fo pa nou oubli nout ti fé de boi osi, ouais. Oui, bien sir, de tanzantan. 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 Kan, par égzanp, kan i ariv la shalèr, i fé sho, nou sa pa alim de boi, nou alim sa, moin de shalèr. Ah bon, dakor. É la, an ivèr, ou préfèr le fé de boi, konm laba. Voilà, pli zoli, ou konpran ? Voilà. Hein ? Ouais, hein. Mé solman, lé intérésan, sa, hein. Ouais, ouais. Parske kan tout sa de fé la, li mèt fé in paké, in gran marmit, tu vois. Ou gingn fé kui in kabri antié, ti. Konmsa, marmit la grandèr konmsa. Hein. Ouais. É sèl-la, la, sa, li mèt dési, la, pou rien, sa. Non, non, sa, sé pou mèt trik dési. Mèt bol. Komans par zoignon. La, rajout in ti pé dolo pou la kuison, la, alor. Dan out poulé laba, hein. Toujour, toujour. Toujour. Lé bon. Rajout lé bien ladan, la. Ti pé lay. Lay, lay avèk in ti pé piman dedan, non ? Ah non, le piman k'nou la fé la tonm ansanm, mé la pa piman, la pa piman, hein. Dakor. Le tin non pli. Le tin osi, mé in ti pé de tin. In ti pé de tin dedan. Ouais. Pa bonpé. Fo le mèt dedan, la ? In ti pé silon. In ti pé silon. Avèk le silon, la, apré. Ouais. J'ajoute le bouquet. É ou la mèt in ti pé safran osi dedan, ou la pa di amoin. Oui, oui, safran, in ti pé la, le tin. Bah. Ouais. Konm in vré kari kréol, alor, hein, tout lé zépis k'i fo, hein. Lay, ou pé mèt, hein. Hein ? Lay, zinzanm, ou pé mèt. Fini. Fini mèt lay, zinzanm, la. Zinzanm lé la. Le zinzanm lé la, la, ou rajout zinzanm dedan. Ouais. Hein ? Voilà. Mank in ti pé safran. Mank in ti pé safran. On ajoute le tomat. Tomat. In ti pé de sèl ? Ah, pa tro. Voilà. Ou gingn in pri. Bien ouvèr, sa, plito, non ? Ou parl de la sharkitri shé Fab, i apèl. Hein, à Chemin de Faguière, Saint-André. Ah, sa mèm, sa mèm. Hein, voilà, voilà. Sa mèm, sa va, mon patron. Hein, sé sa, nou parl de sa, la, hein. Ah ouais. Hein, donk, domin, si ou vé alé fé in ti pé, rod in ti pé de sharkitri, ou pé alé laba shé Fab. Je pense Saint-André, c'est une bonne chose parce que avec le produit ke li néna dan son sharkitri, hein, va plèr demoun, il y aura beaucoup de monde. Lé bon. É apré, sé demoun lé trè cool, lé trè zanti. Hein. Donk, son sharkitri va bien marshé. Dakor, bon. Sa va bien, hein, moin, bien, sa rajout poison la, hein. Ah oui, oui. Alor, bien, lé pré, alor, hein. Tout sos lé bon la, in sos kréol, é la ou rajout ali, ou poz délikatman dedan konmsa, hein. Ouais, konm di Sangala di, fé délikatman. Délikatman, hein. Hein ? Eh, nou sa bien manzé, moin. Ah oui, nou na de shans. Nou na de shans, hein ? Nou na de shans. Nou na de shans, hein ? Voilà. La tèt poison lé bon, sa ? La tèt poison lé bon, hein. An plis, lé pa tré gro. Ou rajout pa dolo, poison la, hein ? Hein ? Non, non. I rajout pa, hein, sé son sos mèm, sa fé, ah, li mèm sa rann son lo. Normalman, oui. Normalman, oui. I dovré, hein. Mé bon. Bin, Kevin, ou fine arivé, alor ? Té, mon noir. Hein, ou la pran lo tan pou trouvé ousa i té, la. Ah, bin, kan ou koné pa ousa i lé, mon noir. Hein. I fo fé avèk, hein. Fo fé avèk, hein. Eh, erèzman, té bien akonpagné, hein. Super, super. In ti kaf, apré madam, hein. É ou té koné pa shomin ? Non. Ah bon ? Non, sé la promièr foi ke mi vien la. Ah bon, dakor, alor, ok. Zot la fini studio anba, non ? Oui, anba. Si, anba, oui. Amoin, oui. Ah oui. Mé Basin Labou, non, hein ? Non, pa ankor, pa ankor. Pa ankor. A koté lo fé, la, gard la flam, koman i pran sou marmit la, hein ? I san bon, lo gars. I san bon, hein ? Bon, talèr, shant in ti kou pou nou, alor. Bien sir, pa de problèm. Lé bon, alor, ok. Lé bon, alor, ok. Mi lès Mathias, hein. Mathias, sa fé kui manzé, la. Anfin, la fine komansé, la, hein. É la, Mathias, sa fé in ti kari. Ou koné lo ti kari de koi ? Kèl ti kari ? In ti kari de zèf. Lé bon. Bin, Mathias, sé vré, in ti kari de zèf ? Oui. In ti kari de zèf ? In ti kari la Koré. In ti kari la Koré, la Koré poul. Zot i koné la Koré poul, zot ? Hein, moin té koné la Koré kabri, la Koré kok, la Koré pork. Alor la, sé promié, mé la Koré kok. Hein ? Bin, la Koré kok, sa fé... I doi èt bon, sa. Bin, kisa i koné ? Ma domandé, hein ? Promié foi, gard sa, gard sa, gard sa, gard la Koré, gard la Koré la. Ladan, kosa néna ? Oui, na lo foi, na zizi, na tout. É donk, ou apèl sa in ti kari la Koré kok. Kari la Koré kok. Hein ? I fo rovnir ali dabor, hein ? Voilà. Lo masalé, tout lé la, hein ? Hein, lo masalé, tout lé la. Tout lé la. Sa masalé, sa, hein ? Non, sa Koré. Non, la, sa fé an masalé, la, hein ? Oui, an masalé. Sé bon. Ou va mèt in ti pé lo gra osi dedan, hein ? In ti pé la grès osi, hein ? Fo fé konm banna é konm in ti kari kabri. Voilà, voilà, voilà. Kabri, tout sa, ansanm, hein. Lé bon. É la, ou la pa pèr, la, gout kuiyèr dedan konmsa, sora sho apré. Zoignon ? Lé zoignon, koman ? Lé zoignon konmsa. La pran in ta de kantité la, ouais. Ah, donk, kosa ou la fé ? Eh, safran, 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 safran. Safran ? Donn Bernard. Ah, épi ke zié té la, bin. Sa sé kaloupilé ? Bin, la fé bonpé, hein, mé lo pié lé pti, i gingn pi kas bonpé. François, li vé ankor kaloupilé. Ah non, li va fé, li va fé avèk, parske sinon sa, lo pié va mor. Li va fé fotokopi. Ah, fé fotokopi. La, ou va mèt in ti pé lay dedan, hein. Moin la pa vi, hein, kan ou té koz avèk François, la mèt in ti pé lay dedan, hein. La, ou rod safran, ou rod safran, la. Bin, la, safran. Bin voilà. Ou vé ankor safran ? Fo ankor ? Atann, ma alé rodé pou ou. Ma amenn safran pou ou, la. Eh, dan masalé, mèt pa tomat, pi mèt in... Ah, ou mèt in tomat. Ouais, out safran, mi poz la, hein. É la, ou mèt in tomat dedan. In tomat. In solman. Oui. Pa plis ke sa, hein. Eh, ou la vi avèk li, sa va vit, hein ? Ah, li, la di aou konmsa, li pèrd pa lo tan, li. Pèrd pa lo tan, hein ? La di, banna, i pran lo tan, i pran lo tan, li, li fé kari. Ah, li fé kari, son ti kari. Son ti kari, hein ? Hein ? Oui, bin, di bann demoun i fé boit konmsa, proshèn foi, la, rod in sistèm ousa i pli vit, hein, parske avèk ou la, hein, i fo pa i trèn, hein. É la, ou la trouvé koman i fé. Ah la, la, tout safran dedan. É ou la vi bien, apré, koman mèt masalé dedan, ya, hein. La, li fé konmsi in ti kari kréol normal, la, o dépar, hein. Apré, li mèt masalé dedan, hein. Voilà, hein. É la, tout demoun sa mèt in ti pé silon dedan. In silon oubien lo tin ? Lo silon, lo tin, tout, hein. Ah, ou ri, ou, Edwige, hein. Akoz ou ri, ou ? Lé rapid. Lé rapid, hein, ou la vi, hein. Ma pou lo tan, lé, machin, hein. Alé, vas-y, la. Plézant pa avèk li. Plézant pa avèk ou, hein. La, li fine mèt tout. La, li fine mèt. In ti bout sa. Sa, sé koi ? Di amoin, sa, sé koi ? In ti pé lo... Sa, sé koi ? Sé in ti pé pèrsi. Ah, in ti pé pèrsi, alor. Mé tout sak li la trouvé, li la mèt dedan, li. É pa lo bout. É si li koné pa lo non, li invant. Li, voilà, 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 hein. Mé lé zoli, an tou ka, hein. Voilà, hein. É la, sé out masalé. Silon apré. Silon, lé la, koi, apré silon. Hein, Edwige, di ali sa, la silon, don. La, li rod silon, li trouv pi. La di, oh, na silon. Zot la vi la kaz Malbar, la pa silon. Hein, eh, koman li la di, la kaz Malbar, la pa silon. Ay, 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 ay. La, in ti pé silon dedan, hein. Bernard, li té in rod silon. Hein ? Na touzour silon an kaz Malbar. Na touzour silon an kaz Malbar, hein. In ti pé poiv osi, alor. Hein, in ti pé poiv osi, hein. Mé sé pi sa dedan la, hein. Ah, lé sharzé. Lé sharzé, hein. Lé sharzé, hein. Bin. Sharzé, sharzé. La kaz Malbar, i mank pa sitron. I mank pa safran, i mank pa de luil, i mank pa kaloupilé, i mank pa kotomili. Oua nou koman nou lé, gard sa. Hein. Oué, mé oué, na lontan ou té kuizine avèk Bernard, hein ? Mé non, défoi lé difisil parske nou vé èt nout réyonalité. Ah bon, koman i lé sa ? Kréol. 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 Kréol, kuizine kréol, koman i fé ? Malgré i poik, i sot, i... Eh, la, i bril, hein ? Eh, zot lé a koté d'fé, la, hein ? Son pou livèr, lé bon. Masalé, lé bon, voilà. Mé li kui sa bien, ou la vi sa dedan. Mé oué, mé oué, mé oué, la. Hein ? É la, fini razout masalé dedan, la. Eh, oué, di in ti kari kabri. Fini razout masalé dedan. Apré, nou mèt apré. Hein, la, apré, koman... Ou mèt masalé, la ? La, mèt in ti pé, la, mèt in ti pé. Ti mèt in ti pé masalé ? Ti ponyé. Ti ponyé masalé la kaz, omoin. Masalé la kaz. Ah, ou mèt masalé ? Sa mami salé. Eh, sé mami Charlotte, lot koté. Trap in ti pé, la. Ou vé mélanz in ti pé ? Mélanzé, bin. Mé bon, ma trapé, atann, ma trapé, atann, ma trapé, hein. Sa mèm apèl riyonné. Ma trapé, ma trap mami Charlotte, hein, bin, masalé mami Charlotte. Mami Charlotte. Sa fé griyé, sa, bon, sa fé griyé. Sa, é masalé mami, koman ? Mami Charlotte. Charlotte, hein ? Oué. Sa va, hein ? É, gard sa, mon kok, gard sa, ou oi ? Masalé. É, i fé sa bien. Ou na lo stil, ou, tout, hein ? Non. É, ou lé rapid konmsa dan la kuizine, konmsa toultan ? Non, fo sa vit. Fo sa vit dan la kuizine. Fo sa vit, gard sa. Ah, sé in bon ti kari, sa, hein ? Hein ? Piman, piman, piman. I mank piman dedan ? Piman. Hein. Piman, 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 piman. In ron piman, bin. Piman, sa lé la. Wop. Ay, ay, ay. Piman, sa lé. Na mèt apré. Na mèt apré ? Mé oui, fo mi fé in pé pou, la. Hein, fo kraz in ti pé piman pou li. Mé si on pran in ti pé dedan. Ah, ma fine mèt vinèg. Ah, fine mèt vinèg, pa bon, hein ? Ron piman mèm. In ti pé piman. Hein. Bin oui, la pa piman. La, la, li koup partou pou rod piman. Rod dolo, rod dolo. Eh, rod dolo, mèt in ti pé dolo dedan. Dolo. Hein ? In ti pé dolo dedan. La, sa i kui apré, hein ? Sé bon. Alé, na gout de sèl, parske... Ou razout piman apré, parske la, na Edwige anba, atann fé piman. Sa va ? Lé bon, la. Bin, lé bon, na rotrouvé, la. Lé bon. Dakor. Lé bon. Mé la, ou ral konmsa dési, la, mont amoin in kou koman ou ral dési, la. Sa, sé mon kado fèt dé pèr, sa, ou koné ? Ah, bin, fo pa, hein, fo fé avèk. Sé Cristal la donn amoin sa, donn amoin kado fèt dé pèr. Ah, bin, i ral dési konmsa. Hein ? Lé itil, lé itil. Lé itil. Sé bien. Hein ? Lé bon, la. É donk, in ti pé piman, la, la, pou Mathias, hein ? Oué. Pou mèt dan son ti kari. Lé prèsk fini, sa, la ? Prèsk fini, bin la. Bien fé la mizik, la, lé prèsk fini, la, bien, la. Lo poison lé la. Hein, lo poison i mont in ti kou, la, koman i lé ? Poison lé la. Ah, lé bon, lé kui, la. Ah oui, fo pa, parske sa, i mèt pa dolo, hein. Ti kari la, ti kari lé la, parske ti kari la, in ti pé dolo dedan, é la, sa i rédui in ti pé. In ti pé rédui. Hein, épi ? Kok fini. Lo kok la fini. Non, non, lo poul. Ah, lo poul. Bon, lé bon. Apré lo grin, ou té mèt lo grin, la, hein ? Fini, fini. Ah, fini, hein ? Fini, ba. Mé si lo fé la, lès sa, sa vit, hein ? Ah oui, lé bon, alor. Korèk, sa, sa. Sa, sé in pé la mizik, la, hein ? Bin, alé, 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 alé. É ou, akonpagn amoin, la ? Lé bon, mé akonpagn aou laba, sa. Laba, sé... Inkièt pa. Non. De Bernard, sa. De Bernard, kosa sa fé ? La, sa fé in ti zafèr, la. Parske lavé lo blan de poulé, la. Oui. La, li griy in ti pé sa, apré li transh sa, li pas. Ou la fé konm Malbar, mèt safran dedan pou griyé ? Tout, bin, i mank kaloupilé. Ah, i mank kaloupilé, mé lo pié kaloupilé lé pti, donk si mi sa kas ankor dé fèy dési, domin osi, i a sèk ankor. Donk, ma la, sé pou la pous in ti pé avan. Mé la, ou pé fé san kaloupilé, i zèn pa. É non, é Malbar, touzour, i trafik. Trafik. Nou trafik, nou avans, nou. É la, kosa ou mèt dedan, zoignon ? Zoignon, in ti pé lay, in ti pé lay, in ti pé lo tin. In ti pé lo tin, é sirtou safran, hein. In ti pé masalé. Safran avèk in ti pé masalé mami isi. Voilà. Mami koman ? Mami Charlette. Mami Charlette, avèk in ti pé lemèn. Lé bon. É nou travèrs konmsa. Lé bon, dakor. La, sa fé griyé, bien, hein. É mi néna in ti big up pou fé pou Orange Ludovic, Teddy Rivière é Marilyn, ki travay avèk moin. Dakor, alor. Dakor ? Ti big up. Ti big up pou zot, hein. Lé bon, ok, alor. Ékout amoin la. Marie, koté ou la ? Sa Kevin, sa. Kevin, sa ? Ah oui, mi koné. Sa Kaloua, ousa ? Ah ouais, dopi li na 15 an. Dopi li na 15 an ? Oui, dopi li na 15 an, moin koné ali. Ah bon ? Oui, voilà, dan in sant a Saint-Gilles-les-Hauts, laba. Ah, hein. É koman moin koné ali, sété in, momon lété fan de mon bann shanson. Ah, hein. É apré, bin, ma la arivé pou shanté. É li la di amoin, èske li pé shant avèk moin ? É apré, ma di ali konmsa, bin, ékout, tèlman mi oi lo gars lé pasioné par la mizik, ma di ali konmsa, mi va réaliz out rèv in zour, mé kan ou sera mazèr, parske ousa li té lé, té falé atann ke li té mazèr pou pouvoir fé kékshoz pou li. Ouais, ouais. É li la réaliz son rèv, sé li té vé shanté. Ouais, la, li lé mazèr mintnan ? La, li lé mazèr, vaksiné, tout. Li gingn pas dan télé mintnan ? Ah, bin la, li lé alé se marié tout. Ah ouais. Ah, arèt, arèt. Li gingn pas dan télé, alor. Voilà, li gingn pas dan télé mintnan. Lé mazèr, vaksiné. Koman i lé, Kevin ? Té, bin, lé la mèm, la mi tan pou arivé, mé lé la mèm. Ah, ou la pran lo tan pou arivé, mé ou lé la avèk nou, hein, aswar, hein, sur Kanal Austral, hein. É mintnan, ou lé mazèr. Konm dizé David. Oui, mazèr, vaksiné. David, sé out gran kamarad, sa. Dopi kèlk zané, koi. Hein, dopi kèlk zané. Dopi k'mi koné aou, mon fréro, mon vi la shanzé. Ou la gingn réaliz sak moin la touzour déziré. La shoz ke mi èmré mintnan ke i kontinié. Si Bondié na pitié, zamé va arété. Mé dan la mizik, bien souvan, mèm si ou na in afèr, ou va konèt dé o, dé ba, pa toultan le méyèr. Si out zépol lé solid, ou va gingn sirmonté lé zéprèv de la vi é ou va kontinié. Kan tout la komansé, aou tousèl la èd amoin. Sé pou sa mi remèrsi aou d'avoir diriz amoin. Ou la mèt amoin su le bon shemin ke ma touzour déziré. Kar la mizik pou moin, David, sé sa ke ma touzour révé. Ékout amoin, Kevin, sé vréman in plézir pou moin. Ma touzour admir aou kan ou té shant mon bann shanson. A lépok ou lavé 15 an, ma touzour di aou ke si in zour Bondié na pitié, mi va fé plézir aou. Mi remèrsi aou, David, d'avoir diriz amoin. Inkièt pa, Kevin, mi sra touzour la pou ou. La mizik pou moin, sé sa ke ma touzour déziré. É mi lé sir, Kevin, é ou va kontinié. Alor, koman i lé ? Lé la, ou mèm ? Eh, sa va, sa va. Donk, i paré k'ou shant osi. Ouais, mi komans. Ou komans ? Ouais. Ou lé oblizé. Hein ? La fors aou ? Non. La pa fors aou ? Non. Ébin, a di konmsa, ou lé avèk moin, ou akonpagn amoin. Voilà. Oubien sé ou la anvoy li shanté ? Non, sé, an fin de kont, hein, sé ke li la antann amoin shanté pou la promièr foi, té antrinn fé in afèr. Hein. Ba, la shant an kashèt. Li la di amoin, té, bé, gingn fé in afèr èk ou. Du kou, bin, ma di, bin, alon éséyé. Lé bon, alor. Ok. Bin, alé, nou retrouv alor. Ok, big up Yann Austral. Sa sé ti kari, sa. Ti kari, sa. Ou la razout le bann zèf dedan apré ? Oui. Anfin, le zèf kok. Anfin, dopi kan kok na le zèf ? Ah, ma pa di zèf kok, ouais. Ou la di zèf, non. Ou la di zèf in ti kari, eh, ma di aou, koné, koné. Hein. Lay, zoignon é la po. I mèt dan lé kroizé laba, non ? Sa malbar i fé sa, ou pa malbar ? Non, mé pa malbar. Hein. Akoz mon papa lé malbar, moin. Ah bon, dakor. I mèt dan baro, hein, i tir mové sor. Mé bon, mèt pa dan baro, ba sa la bou, hein. Hein, mèt sa lot koté. É lé konmsa. Lé konmsa. Daniel, sa va alé koman ? Mi voi le ti zafèr dedan la, le bann zèf. Solman, ba sa la bou la. Hein. Sé in bon plas pou nou aprésié. Mé konm di moin, gard bann kouzin la. Té David ! Zot lé laba, si. Jad ! Vien zot la, vien zot la, le koté, banna la pèr. Banna la pèr. Hein ? Lé bon la, lé sho la, hein ? Parske banna la komansé la, hein ? Mé bon, sa va, ou lé solman o ri, hein ? Ouais. Bin, i mank dé troi pla la sur la tab la, hein, mé i ariv la, hein. Christelle, ou lé koman la ? Ri, grin, pou linstan ? Oui, sé pa pou moin, sé pou Christelle. Ah, sé pou Christelle, hein ? Oui. Hein, de tout fason, ah, ou manz pa poison, ou non ? Non. Oté, out papi té pésèr, out papa lé pésèr, mé ou manz pa poison. Nou na le bato. Nou na le bato sur le bra, konm nou tout, hein. Moin osi, mi na le bato sur le bra. Mé nou manz pa, ou manz pa poison. Non. Mé bon. Mèm pa. Ah, té, poison la zoli, hein. Ou di, voilà, gard sa. Ayo. Gard sa. Edwige, pou in foi, na salad, hein ? Ouais. Hein, lé rar, hein, na salad isi, hein ? Ah oui, à gogo. Na salad, hein ? La, mon torti i gingn pi salad, la. Ah, tout salad té itilizé se soir. Non, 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 ankor, hein ? Mé bon. Pandan ke demoun i atann manzé, ou sof kari mèm, alor ? Non, mé lé oblizé. É sa, i fo manz sho, sa, hein ? Sho. Sa, i fo manz sho, hein ? Le ti kari, hein ? Sa, konm in ti kari, ouais, gard, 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 gard koman i lé. Mi voi, mi voi ali la, mi voi ali la, mi voi ali la, hein ? Bernard, sa i manz sho, sa, hein ? Kok na dé zèf. Non. Hein. Sé poul. Ah, non, on va di kok, moin. Charline, vien voir sa. Vien voir sa. Èl i fé in ti kari avèk in kari kok. É ma trouv dé zèf dedan. Lé bizar, non ? Lé bizar, bin, hein. Kok na dé zèf. Bin, hein. Non, pa di sa. Hein. Eh, sa bann ti kari konmsa la, lé parèy la vanzans sa. La vanzans i manz froi. Ba oui. Hein, Alice i manz sho, li. Manz sho, tiens. Manz sho. Non, i fo manz sho, di amoin. Ah, i fo manz sho. Manz sho. Bin, lé bon, manz sho. Ah, David, nou fini an boté sèt émision de kuizine. Bin, an tou ka, nou la pas in super bon moman. Mi remèrsi Diaségé, Nikos, Titi, Mathias, mi remèrsi aou Jean-Claude, mi remèrsi François osi, é tout lé zami, mésyé Jean-Max, Jean-Max osi, hein. Casanova. Ouais, Casanova, ke, bin, i fé amoin plézir de revoir se boug-la, parske sé in boug ke i fo pa atann kan le boug i mor pou vant ali. Parske sé in boug, i fé parti pou moin dé mit de La Rényon. Parske li fé viv la kiltir de La Rényon. Dans la danse folklorique, hein. Dans, mé la kiltir kan mèm, la kiltir de La Rényon. Ouais, ouais. Voilà. Ouais, ouais. Hein. Ce n'est qu'un au revoir. Ce n'est qu'un au revoir. On se dit à la prochaine fois. Ce n'est qu'un au revoir. Kanal Austral. Ce n'est qu'un au revoir. Ce n'est qu'un au revoir. On se dit à la prochaine fois. Ce n'est qu'un au revoir. Allez, vive pour Kanal Austral ! Vive pour Kanal Austral ! Allez, à la semaine prochaine ! À la prochaine, c'est là que c'est. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.